Ibine byateko bya Kisi FM enka y'umusi geko kana pa yate kana pu nagosoka iri mwancho mategari anonsi asobete na nechiga kine chingi yango chiko kwarega na somoro bode byateko kurwa Kisi FM na renka y'umugusi iri tadi anen Daniel Momanyi omugako yo moni gagenderete ko bweni emirondo yaye kobwatekana nechingo manyora ekirarenge mugondo kwa bande gosamura asomonye na munyora na kumutitura buneke bengi nigakorekana nyabione kibobora egiye gotokanya musi division imbiye county Nyamira mwako yo mondo isa akagenda kusabura kibande cyo munyene asumundo aniyo munyene igarende kiriyo ekarakiria bondo nyego sabura kibanda bakomore yigakira agaita sariage igenta akorete dirika aimugetie mutabwa tegoro agasunyuto murondo goika murondo yo okabanga konyorura bakongwaye bona igabuna ndeo murondo yo nyagitali makwane rubugima no munyene oyo bo butorete murondo yo ere igaganyete aboriwe ngangikere kiagarta kumwaka akamoteka bona abantu bakatebaiga uyita basa kubori bukende gyansi wa ikero umuntu yakite akora ibinde bashibutuko bobimbukande no mugakora singa yaye ekera konyarura bakongubu abantu bajakire gusamura kibanda kidara grasi gusamura kiri kimbese yani kirende kinkendu asimugondo asengejo yo bobibongo nogo abane chinkondi tali ibweka noyonde nere esemo na rondwa ere ebidenga bikamwanja kwikira konyeka atanyora no kungubu gusenyentwa ololo onto yinero munyegetiwe bidenga bya mwanjete ero tamiri kurwa sekenyoro bona alensi yo bunyanki nabantu bagenda kumusaka egere gusimba munyore abatebi nkiari kuri y'umuntu bande nerabwa mundo yasabwe nte gutara bantu bitu baburi kunashireka baburi kunabanga bikinyoro baburi kunabanga sibinyoro tako genda kolete ndagire bikura simundo y'abantu kolete abana nayo munyine orabuze konyora nyakimni ebaguchesa bona bakorangi kinyorero ibwata mulemba sinini asenge njongo ina sinyete tu murondo bona kurwanira umurondo ye asinye gitari abantu tigo bwebi kali byabune byamwaringabo birudu tolere byabande tutonere nyongo yo taigweti bona takoigwa yatike yagikira nyara yande ngibaletere amune ginse cyaye amayenda niga bwatanse kobwatekana omwana oyo omuyore kogenda gojoinie university anyara gosiria obugima bwase chinjira kyobotutukano niga korekana nyaganja egiye gotokaraganga kitutu cheje south imeje county ya Kisii nechinga kiya matanga beteka korekana soro ngoro kulinde omugano nigori getu asengencho yogosira kumwana oyore goswa university omotinyo kianda kigaki ono chinga kiya barayi babete bakoegwa ribaga igo bamusanga tia banga sogo jinchi omugano omwana oyore goje university gosoma remu ningencho omugano bete gogosiri guna asengencho likirenga omwana oyo nigo abete gako igwa bimo bikumwatia no motu akabaga kurara amayenda ase umugambi mu assistant chief amono mu MCA babete bagotena bagotera bono asiye ikire tigatotebya bante kene na kikeragere ikinyore kikebe kego chenji wa nana singinjo abantu abange babire bagokuwa sinjira yo gutantani kulinde jinga keji batabire ngabono tigatukwa no maene no ndo koraya bachenji ningi yakogera abana baguzikoetaga iga gose baguzikobanga mbanya oregasi baba bagutumuka gose bakwa nyuma batarajikoleta nyorambuya bonde ribono yararire bakabwika ni numwana undi nere okora koru college yobone nyimbo asa matukama ke nere ka akabaka gukwa na bakuremo ase abantu lika bari kujana bakagokera linganeri ngarero tigaye kene gekwanwe kigosaba tigeroro ono asingi yo amagombo akabaga kuboka kulinde otali mugambi bwika kulinde nyona bayiri barengo bagakurira linganeri nigo abantu bate tonye ndiyari kunyarikana kangaba bakoleta amangana ya nigo bate basabe ukwabera kulinde negative asibare akimwanyora kuru chinseme jiga chiaraganga yate ko kyabasabire omorebe
omusacha oyo moyu konyochandira abantu ase ogotora echaye yabo chingaki chia botuko niganyara gosamigwa ase bona abaibi bakureirwe nigakorekana Nyakiore Bunyamatuta Ward West Mugirango imije county ya Nyamira korengana abauli bachandire abantu ase ukone ko somba enibo yabo nimulio kabono nekero abamenyi bekenyoro kya Nyakiore bagokirenga umumura ekemigi ekebono geseredense kiabere ekona kokorogota chai kya bantu kurwa ase megondo ne rombe yabasacha bandi abu kero kende batarabe kubira nigobono arumire enyasi igaguchiesa abundi mulio kobonekero musacho iga agiruchindabu abubono abuli kunga eresa amangana biratatunga engencho yoko ibukuruma echaningi abu asabono abeka marunse na kubulia okwa berukotambe rende bono nonye nabo ekumanga yoko abiru kiagera na nyoko nigakarutete ebirenge kuchiranse ende amangana takari abu bono ase abamenyi Nyakiore babiri bakana gotebikunga kabe maiso nyono nabasaba babikona kubika chirongi chinyinge abandi bakana kuwaka chikati aiga ase amarua aguchenjeribwa chinyangeni aiga bono niko babuli kunga ngakikaege sakukia basaye kirabe kiagera umusawo yo ararekanira koba omulie giata eigwere bono nabagaka nabangi nabono niko babuli kunga karokende ngonye gwachirete umusache chwene gose omwana ole chwene ekane niko konya abamenyiri baga abamenyi bamenyate siku ngechitoro nomusunte igobia begetu asoko gusuya ebirengali ya mwanya ba igere bobe abo bono numusakinere techeti gutigumaega gategete karo kinyamuronga na rero bono nigagororokirie aiga ase egetiro gutira ugwate kabuna umuro rwigata he omugaka oyo moni gagenda kwenyorera ekenyungwa chingaki chia mogoroba ekerari nchira kwirana guchianka bwoye akarosa akamanya gosaba lifti egento kiokumi agasaba lifti egari ya serikali ase enyora karechera imerito koliko bwatia aya nigakorekana ase town ya Kiogoro Ward Nyaribali chache imije county ya Kisii bono ndimulioka kurwase chinse mechiga mwanyarire ko mukoigwa asibono omugaka oyo mwanyara ko bagakurwase nkaya boye gasweta sorogongoro iga nere gokuna mechwa ngeiga kayenyure kolende nekera korira soka kurwa sorogongoro iga gaikera se chipara chira sorogongoro iga ikera serami abiga ko ikasama tabekanere kunyara ko bakagusinywe njera kunyara ko bagobwatiri nyari koba kekumwikibwoye ikabanaki nekeragenderete kono gwekwana kwania separi gakara irense kolende nekera abanyanyimbo barenge patroli chinse chiga chabutuko abayiko komonyoro lensa iganera nyarire ko bagakobate binga inu nabasamaria abayanyara koba magonkonya limunyare koba mokongikibwone ekari na kirama nabarabwo kibamuvuriringa enjere kie konyara koba gekogenda bwogeri tunyare koba togokoira era nigabatebirike gimanga nini gomokongi moki mombwato kobokoni mbaire gwikano nensemo yabwone kulindire baruba motebiringa bono nigo torakoire nigali gekolengani wanganerera nyare kobage wikibwango kulindi nekero bwakire mambya nyare kobaga kwenyora oraira segeta seni kyabanyanyimbo oyo nari terami ekoko kiakiru wikasenka ngomwako yuniganyare tikobaga kwagarwamo nabanyankanga baiga kumuira wikasagenda tekoli chingende kulindi baruba tebiringa nyinekero bagendrete gukanyumuga kuyiga nga kabesa kakanyari tikabuga koni webintu asinyike yiga elyo nyara kabakwegorere ndagera yoko nyara kabakogo skirituko nomuga kuyiko nyara kabuga kweritserebe siga singi nchogote banga guikabanyare kaba bakuyelia mona basani baye ike gwakuneta sabe to banyare kaba baukumyenga ninkige kogera amarwe igara sorogongoro iga ayatanchiri agende tukabali tukugucha selinde abayigo kogendera kuno usalie kegori egeke nkenene ekolengani wengekera bakonyere ko bawika sorongora singi chukonywa nekera bayanyure bono tebali konyere ko bakwemanyena no kwirana guchikaze chinga chiabo nigo bakonyere ko bagusira none chinchera eli batari konyere ko bakwemanya mambi banyara banyarite ko babakorara disipara gusabande batuka batalire guikasa tambike gima bono ase bono bayerete omugusi atebete boli etibibi lingi kiagerete yangetekeromo amache namaya kurwa chinse mechiga ebyatan ebyateko nekabirate ntune ne mwego biko bwanse muna ebyateko na Daniel Momani wikira gwe mwancho moteke nongo chiokoro moroburio bwibyateko nigo ngogosege togenda gotegera Kisii FM nerenke yo mugusi wikachinga chinene nenda koretero moroburio yo irietaria ne Daniel Momanyi
ebyo ne byateko bya Kisi FM ase tukukoretera aya twakorera obutati n'obutuki bwise ne kurwa semeche n'ebikoli n'ebinyoro byonsi asorogongo urwagusi.